Dan Rowbotham I fi, Cydlynydd yr atom fan hyn ar Stryd y Brenin yng Caerfyrddin. Ac I fi'n reiddiol o Langeitho, ger Tregaron, felly Cardi I fi yn y bôn, ond fi sy'n studio yng Nghaerfyrddin, Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, nes I radd yn y celfyddydau perfformio, ac yna newydd cwblhau gradd meistr y Mhrifysgol Rio Grande allan yn Ohio. Dros y 2 flynedd diwetha, fi wedi bod yn intern yng Canolfan Madog ar gyfer astudiaethau Cymreig. Felly maen nhw'n gynolfan sydd yn hybu pob dim Cymreig a Chymraeg allan yn Ohio. Mewn ardal o lle nath tipyn o bobl o ardal Ceredigion yn fido allan rhwng byti 1818 hyd y 1850 a dros 3 I 4,000 o bobl wedi yn fido allan yna. Felly mae'n lot o dyfdadaeth yna, a fi yn dysgu yna, fi yn gweithio ar amryw brosiectau, gan gynnwys Eisteddfod, a nhw yn dal I gynnal yr Eisteddfod ers dros 100 o flynyddoedd, dal I ddathlu yr hen draddodiadau fel Dydd Gŵyl Dewi, ac ambell I gymanfa yn ystod y flwyddyn, a phawb yn Jones, Hughes, Williams, ac ges I amser arbennig o dda yn gweithio yn y ganolfan ac yn cwblhau fy ngradd meistr yna ar un pryd. Mae canolfan yn fan hyn mor bwysig jyst I fod fel hwb yn hafan i'r iaith yn nhrefi Cymru, ond y mwy na ni, bod yna gyfle I bobl ddod at ei gilydd mewn man ddiogel, boed nhw yn dysgu'r iaith, bod nhw am ddefnyddio mwy i'r iaith, bod nhw am ffeindio wybodaeth am fwy o ddigwyddiadau. Mae gennym ni nifer o dynentiaid, er enghraifft eventer sydd yn gweithio gyda ni ar ddigwyddiadau, dim ond yn yr adeilad, ond ymhellach yn y gymuned. Ac mae hwnnw'n rhan o'n weledigaeth I fan hyn yw bod ni yn y gymuned, bod ni yn weladwy, a bod y ganolfan yn parhau fod yn man brysur ac yn gweithio ar mwyn yr iaith yma yn y ganolfan ac ymhellach.